Ke hambairo tini ni ojorawo sengno haine haijora ka hamman mani bagai seng thanai watui phaipro sinoba adang madang thangka sini camera khaimani tamni ka dino seng resamurok resablimaliya kokborok khaimaliya watui ni bagai tini haina hai balai kaitona hambairo ojorawo seng tini jorawo ang kise elembani kokporiwo no wani shakpi pani 28 ni 1 ni simi tumung no norok subrayung norok ni kaitoni kok knasuk ke ang knasuk ke te ang tini norok no rumani dagi mungrok no bebak no khir ke tuike subrayung norok ni kaitor norok no ha sakani bebak dofarok ni slai kusugoti sanai tumung no norok subrayung norok ni kaitoni kok no knasuk ka hungke o bebak hamari rok norok ni thani sokpainai tei nono tui tongnai norok kamiyongo hamari ganang engnai tei habaobo hamari ganang engnai norok ni ogni buthai norok ni hapani buthai norok ni malmatalok ni buthai norok ni musuk merarok ni busarok hamari ganang engnai kaijor tini bai ketal ke hamari khaiteng amen जों tini jorao obono dalai tongthogo जों o milok project khaimani bisite kaijor tino dalai ke hamari rekha o jagao ang kok sanani musungo sini dofarokni bisingo kobangma kaitor hamari rewoi agini singo tinga hamari rejak sini dofa o dofarok koni dino rungya amti dofaya o dofarok bebakna tangnani krung tuinani krung khlainani krung aptike जों tini jorao nugo aboni bagino जों tini jorao जों klayate ke sini khlaimarokno जों pogoi thangbayo age sini bororok rignai rok risarok naithang ko takna rung tongmani Sapta jorao abo kemai thangmakya takna ringyang thangmakya khanja ringyang thangmakya abo haino ang tini sanani musungo tini seng o milok rok kaimani mui khutong rok kaimani agi seng kurung mangno haipana khayate seng ringyangi thangmakya obose seng obono saimano awni bagai kaijor sungno sawo norok tumungna ani kokno khnawi tongkhe ang norokna ha sakni bebak borokni bisingni sai sekang eba hamari kubulungkhe norokno khai phungai gabo haino seng tini nukha kaijona surimani bisiti sing o project no romlaimani senglaimani belaika sing hamari nukha o jagao bopti hamari ka sing saimano jagao derkani o jagao jaga derkani o mai khaike busitman 20 mon ke 30 mon simanum haipone tini jorao sing kaini mani tini jorang tabu kok sai tongma joratei 2700 buthai tini jorao delivery khoroni buthai phaljaka gauni bagai uno barwatiyo o star bebok no bike lai thangmakya tini no rogo buti sajak जों तांजिन no sarno mati saka judi obo baya hangke apur kabakma 4000 cross khaitana tongmani buthai simi 4000 numbers cross khaina tongmani ike haipana cross khaimalia pura pora hazar dori uthangmakya gan bagai tabukti sapiri seta kaisa thainani surungi tongkiro ora ri tongkiro ikaboni bagai belai kaitona hambairiwo o maikona kaitor singno oboni bisige singno phunuka ang norni bisingo je renai rui tongmani obo nongni dopani bisingo ang hamari ri tongmani hinai kaitor singno samani bagai resang bang kaise sikya tamni ke sing saimono sini dopro agi belai ke tangnani krung lobnani krung sing kuno paisaya mosorogo paisaya hadarok bo sing nitino kayo mosorogo kabang ke kayo kabanga sing sini borokna agi nukmani sing bebakno tularok ni khulok lubai sini bororok bebakno tamhanai jani jari trak rok dignai rok taglayu ge tini jorao sing khayate abo kemai thangka haipana kaitor singno muido khairi pikom hai khaimani bisinti ke kaitor singno oboni bisinti ke belai ke wanama sika singna hamari rekha जों obo baija puro baiti milok charge puro no barwati phai tongo apuro salo 200 taka delivery ngi tongo 230 ke delivery ngi tongo ike belai bu buthai bangmani bagai wati phaike narak malia bangko di bu sipka ka waisen obo kalai thangmakya ikawni bai kabang ma kora nos tong thaka hazar kora nos tong kha haipana taktai sati sapirei obo taktai sa kora rani surung pika gaun bai sing wan chugo bus kango obo 5000 numbers ni sebu kabang bini buthai jeng man kinai ikawni bagai tini jorawo pon ang hambai maro sini kaitono tini jorawo bai kana ang bebak ni borok ni thaniwo bus kango ang kok thanani musungo जों jotono kami protibesini borok thansang lagi tini borok motha suine rok dalai thansang lagi kaitor sona hamari renai kuno dina riya tonglak जों judi kathanani ringya hake जों judi sini kamini borokna hamjaknani ringya hake o hamari rokno singmanglak जों kabangma tabu rogono kami amsai rok sikitorok sakiri khainjorok kabangma kamini putuli thango ang tini sanane nayo kami rokno sabu tuinai
जे borok sikito je borok siu hunjaknai rok borok no kamino tuina klaio borok no mothano murugna klaio ga जों borok bai sabta wase simi malai ma bai nya salbunum bunum borok bai tong hake gabangma singom hai development samurok no जों फोरोंलाय मानो खायलाय मानो जों बो खामिलाय मानो सोलोंलाय मानो आ हामारि हाइकेन सिनि थानियो फायो आवनि बागै तिनि जरावो अपनो बेलाके हामबाय मारो आवनि बागै जों तिनि और मिलक बिसिंति के गबांमा रसम कम्पोस्ट mi jongkha गावनि बागै आ कम्पोस्ट मानि रकनि न तुयै जोंनो रकनो सुट फाइ फुनुकनाय जोंनो न सामुं रक अ जागावो जोंनो न फुनुकनाय तामनि के काइतर जोंनो सावो सिनि ज प्रोजेक्ट जों खलाय तंमानि मानै तंमानि सिनि द फारकुनि दिनो माया तंया सिनि द प्रबेबा गोरोंमांसे जों खायाते खायां थांमानि बागै काइतनो सुरियानि बागै सिनि खलायमारक तंमारक बेबोनो कमाय थांमायखां आवनि बागै आंगोबो तिनि मेसेज नामु सुंगो फाइदि सिनि क्रिस्टान ताखु बुखुरक क्रिस्टान या फोनोंथों सिनि कामियाम ते तंनायरक सिनि खेतारक ना हानि बुकजाता तंदि तिनि जराव नायदि अ हारक हानि मागनां तंमानि हाइबने तिनि जरा संगरो प्रोजेक्ट खामे बाय अबो 1.5 लाख रक क्रस खाने रां गासै काइतर जोंना हामारि रो सिनि हारक गुसुके हा हामै दं गावनि बागै तिनि अबनो आं सानैनि नायो तिनि न अ जराव काइतनो बेलायके हामबाय रो बेबा तिनि मथानि बरक न मां बेलायके हामबाय मारो आसुक जरा खातकमानि बागै आसुक जरा परिश्रम खायमानि बागै जों कয়েকদিন बिसिमनो सिनि मिजि रक जों पाइ खिमनाय आसुक जरा सिनि केपासिटी का 1 लाख कातुतै ता किसि जतंक 1 लाख कानानि 85,000 हाय सिनि रां काखा गाबनि बागै जों अ कয়েকদিन बिसिम जों मिजि रक पाइनाय गेतेबो जों रां मानाय आवनि बागै काइतनो बेलायके हामबाय मारो जों आसुक मादा मानो मांगला खनि तंमानि हायफोन बेलाय मानखा तेबो मानानि तंख काइतर जोंना हामारि फाइनाय अबना आं सानानि मुसुंगो जों काइतनो बिसिदिके थानसा तंखांके जों कोनो साख्रि खायना नाया जों खास तंथगै सिराङै सामुंतां हाके लख लख जों राङा जिउइ मानो गावनि बागै बेलायके हामबाय मारो तिनिनो अजरावो बेबागनि बागै जतनो ना हामबाय रिवो अबायकनो जों जत तिरुफ्रा हा गोनाङै आं जतनो ना साना मुसुंगो जों जतनो नांमानि जरा जों खलायनाय जों सोलोंलायनाय जों कायसा मान मानो जों सोलोंलायनाय अबायके जों डेभलपमेन्ट नंनाय जों सुदु सुरिसिमि तंखासै बै जों डेभलपमेन्ट नंया दिनै खायमामानि रकनो जों ति खायनो नांगौ फोरोंलायनो नांगौ आवनि बागै गोबांबा सिनि बिसिङाव गोबांबा डिग्री नाजा बर' रक दङ जेकुनु अकरनो तै खुब बारनो तै हायपनो सिनि बर' बसकाङो बासै फेमियानि बागै सिनि बर' उसुलि दङ दिनि जरा आं सानानि मुसुंगा आं कुनु आमपिनि डिग्री बकरि कुनु करै हायपनो बो खायते आं रोंमानि तिसे अबनो जों तिनि खायलाय दङ गाबनि बागै बेलायके हामबाय जों अबायकनो बसकाङो जों आगक लायनाय ताबो तांलायनाय काइतर जोंनो तेबा खामानि फानि हिनि आं वानसुगो बसकांखो जों तेबो प्रोजेक्ट कत नरनो फुनुगानो फानि बिसिरगो आबा हायपुरगो नरक नुगानो सुदावमन प्रोजेक्ट सिमिया जे आं मानमा जराते आबना प्रोजेक्ट नामै नरक बायनि बसकाङा आं फायनाय गा हामबाय तिनि आसु जरातेnya अजादु बिसिगुरि उइ फायो तानानि जरा हाबनि जरा मुसागै फायो जरा मुसागै फायो सिनि कायतले हामानि याफन साबुमिया गरै साबुमिया गरै सिनि दफन बेगानो तामि तांनायनानि हो
belai hambai sini ketang kai tono tai sini Goya Charan Baptist Church ni jo to takhok bukhru okra sakra serai khonai jo to nukhungni borok no belai ani khaksakma ani khapangni hamjakma borok no yaparo tai ba hambai ma yaparo hke sini Tripura hastebo bibino church ni borok tai ani takhok song sini o milok bari no nai tongnai norok jo tono ani khani habjakma tai Christmas ni ingai advance Christmas ingai norok no hambai maro horo tamni bagai hingke nirok ni thanio joto takho bukhorong thanio angko kaisa sanani musungo tamni bagai hingke thangnayo sini mothani jo to bororok jeng kok sablayoi phaidi sini buskango sini siklarokno sini kaijarokno sini okra sakrarokno bahika jeng borokno Jisu Kristo ni mungbai encouraging khlainai bahike borokno tøydulnai bahike tamo khlainai aboni bisingte sini mothani khoroksa dikon sini kasamkuk tai sini mothani bo khoroksa puilani Christian borom gnang sini takhokra ani dara Bir Kumar Debbarma bini bisingte kaisa surimani bisingte phaidei seng taklai o 2023 bisiwo milo kaisa seng project khlailainai hanai sini executive no samani ulono seng jotono yakti salai gosilai oma hake milok project jaga seng samung tanglaika jotono thamsa khlai sudo abo simia o milok project khlaike seng tamo khlainai sini siklarok sabo sini busabutirok sabo norok sengno rosapnani mosanani ba rosamung kaham kaham khlaina ke musical musician kaisa sengno paimaranai hanai borok sengno ma phasangno koimani bagai seng bongni kokno khnawai milok oma he project kaisa seng khlailaika taibo hambai marbo ongjagabo sini mothani joto executive rokno especially sini o milok ne khoroksa sini treasurer tongo tai sini mothani secretary tongo assistant tongo tai youth department tongo tai buri rok ni women's department rok joto no miloi oro phung sari kosto khlailai oma hake bahake khlailainai omno kok sablai mani bisni kaitono suri mani bisinte ke oma hai sing samong khlailai mani oma haikena Tripura hastene joto takho bukhorok no ang koinyan no sudu sing simia phaidi norok bo agugdi tamni bagan ke Jisu Kristo borok munyu sorongno sanamani hike nini bisingte bo kaisa project sanamoi o hayango nung phurungnani chesta khlaidi abone sate sate kaitoni kothma kahambo borok munyu sorong thane dofani thaniwa nung kok sadi abse subrai Jisu Kristo singno nayo khoroksa tai khoroksana hamjakdi khoroksa tai khoroksana borok noraidi khoroksa tai khoroksani ke tamone hamjalai kok salaidi obose norokni thani joton thani lukuni thaniwo Tripura hastini takho bukhorok joto kami amse tongnai rok sini tamha pahar oncholo tongnai rok somotolo tongnai norok joton thani koyo phaidi norok omhaike singbai contact khlai sini project no norok contact khlai hodi sing norok bai koronglaina je sing rama sing serengna bagai sini mothani okuraku bo sob সময় tiano thango bo bai contact khlaike sing jotono manai oboni nongni thanani koimong tai saklam jotono hambai Jisuni mongbai